Ахметжан Есімов Алматы әкімі қызметін 7 жыл қатар атқарса да, шаһарда түйіні тарқамаған мәселе көп. Олардың ең өзектілерін білмек үшін Лимон 3 мобильді қосымшасын қолданушылар арасында алматылық тұрғындарға сұрау салу жұмыстарын жүргізіп көрген едік. Сауалнамаға қатысқан мегаполис тұрғындарының 35% Алматыдағы көлік кептелісін шешімі табылмаған мәселелер қатарына жатқызған. Сұрау салынған әрбір 4-ші адам қаладағы экологиялық ахуалдың нашарлауына алаңғы екендігін жеткізсе, респонденттердің 16%-ға жуығы қаладағы қылмыстың өршуін негізгі мәселелер қатарынан көріпті. Сонымен қатар сұрау салынған 300-ден астам адамның 12% көшелердің ластануы мен 9% жылу құбырларының ескіруі алаңдатып отыр.